¿Qué tal, señores pescadores? Bienvenidos a otro video más para el canal. Segunda parte, señores. Segunda parte. Quedamos con el compa Fishing World Martín. Compa Diablito al 100. Cañas ahí están listas. La vez pasada nos fue bien. Bueno, ¿cuál vez pasada? Antier. Tal el equipo ultra ligero, señores. ¿Para qué más? No traje otra más porque pues esta dio muy buenos resultados la vez pasada. Aquí hay compa Diablito hidratándose con puro Lemonade Gatorade. Mucha caminadera, señores. Miren nada más qué hermoso paisaje. 20 minutos ya llevamos caminando, señores, para llegar al punto. Segundo video de White Bass. A ver cómo nos va. De que nos va a ir bien, nos va a ir bien. Bueno, pues, señores, vámonos al punto. Bueno, pues, señores, llegamos al punto. Vamos a darle aquí. A ver cómo nos va. Ahorita vienen otros dos amigos más. Ya vienen en camino para acá. Vamos a darle esta área. Miren qué feo está. Qué feo está. Llegamos al punto, señores. Después de 25, casi media hora de caminadera, señores. Pura caminadera. Ahí está. Vamos a aventar el primer lance. Ahí está, señores. Vamos a darle por esta área. Caminar un poquito para acá. Si no, caminamos más para allá. Ahí está, señores. Vamos a ponerle un plate. Ahí está. Vamos a cambiar. Ahí está. A ver. Ahí está, señores. Ah, se fue. Se fue. Ahí está. Ahí está, señores. Ahí está, miren, nada más. Buena pelea. Con la spinner bait. Le puse una cucharita, güey. Ahí está otro. Martín, por allá otro. Ahí está, señores. Ahí está. Ahí está, vámonos. Señores, cucharita plateada. Ahí está otro. Ahí está otro, señores. Otro Martín por allá. Se atoró. Miren nada más, qué chulada. Qué chulada, señores, miren. Ahí está. ¿Quieres? Ahí está, vámonos.
Ahí está, señores. Ah. Huevas. Ahí está. Ahí está, señores. Se fue. Ahí está. Otro más. Ahí está otro, señores. Ahí está. Se fue. Ahí está. ¿Qué ole? Ahí está. Ahí está, señores. Otro más. ¿Qué pesca tan más chingona, señores? Miren nada más, qué chulada. Pues ahí está, señores. No. Qué buena joda le estamos arrimando, señores. De verdad, qué buena joda le estamos arrimando. Ahí está. Otro, señores. Otro. Ahí está. Miren, qué peleón. Qué peleón, señores. Ahí está. Está cabrón, ¿verdad? Sí. O se agüitó, se agüitó. Ajá. Nadie. Ajá. Como quiera. Pues ahí estamos. Ahora pues, dale. Ahí está, señores. Doblete, doblete, señores. Compa Monroy aquí. Mírenlos, mírenlos, qué chulada. Pégalos, Monroy. Enséñales a la cámara. Miren nada más. Para que no le cuenten y no le digan. On fire, no mamadas. Ahí está, señores. Ahí está. Ahí está. Ahí está, compadre. Vámonos. Ahí está otro, señores. Otro. Otro más. Ahí está, señores.
Ahí está otro, otro. Otro. Otro, señores. Ahí está. Ahí está, miren nada más. Qué chulada, señores. Qué chulada. Este sí está de buen tamaño. Miren nada más. Chulada. Vámonos. Otro, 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 señores, miren. En el mismo tiro, tirando el tiro y vámonos. Ahí está, mira. Otro más. Otro, ahí está el compa también, miren. Ahí está. Miren nada más. Otro doblete. Ahí está. Y no son los mismos. No son los mismos, señores. Ahí está, miren. Puro pesca y libera, señores. Pesca y libera hoy. Ahí está. No, están on fire ahorita, señores. Ahí está otro, otro. Otro, señores. Miren nada más. Ah, ja, ja, ja. Ahí está. Ahí está, señores. Miren nada más. El plástico no, compa. El plástico dámelo. Todavía sirve. Ahí está. Otro, señores. Otro. Ahí está otro. Miren, miren, miren. Qué chulada de pescado. Miren, otro, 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 otro. Verde, monra, verde, verde. Miren, para que vean, señores. Miren, miren. Miren nada más. Ahí está. Ahí está, señores. Lugar mágico, señores, para pescar white bass. Pesca y libera. Ahí está. Ahí está, señores. Otro más. Otro. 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 Señores, en este lugar 10 tiros, 10 pescados, señores. Ahí están. Miren nada más. Ahí está. Otro, señores. Otro. No, no, está infectado, señores. Infectado de pescados aquí. Nunca antes visto. Miren nada más. Nunca antes visto, señores. Lugar infectado de white bass. Miren, ahorita. Vean el pique, señores. Ahí está. Ahí está. ¿Qué les dije? Ahí está. Qué peleón, señores. Miren. Qué peleón. Está, señores. Miren. Ahí está. Aquí el compa Diablito, mira. On fire, señores. Fichón. Esta pesca es la más hermosa del mundo. Nunca antes visto. Ay, papá. Y les apuesto que ahorita se me va a pegar uno a mí. Beautiful. Miren. Beautiful. Ahí está. Ahí está, señores. Ahí está. Se fue. En la orillita se fue. Que suene ese carrete. Ahí está. Ahí está. Vámonos, vámonos, vámonos. Sácalo, sácalo, meni. Ahí está.
alberca. Vámonos, cocho. Vámonos a la alberca, vámonos, vámonos. Bueno, pues, señores pescadores, ahí está, es todo el día por hoy. Todo por el día de hoy. Miren, se nos viene la tormenta, señores. Tormentón que va a caer. Mil gracias por todo el apoyo. Espero y les haya gustado el video, señores. Ahí está. Ya lo dijo Martín. Como les digo, gracias por todo el apoyo. Nos vemos en el próximo video. Saludos, señores. Señores, ya no hay escapatoria. Miren nada más. Corriendo, señores. Ya. Nos mojamos. Señores, mis compañeros allá atrás se quedaron. Y que viva la pesca, señores. Que viva. Miren, señores, todavía seguimos caminando. Estamos completamente ya mojados, caminando hacia donde están los vehículos, donde están los carros. Ya. Ahí está.